Cendres d'amour. La lutte des amants maudits. Dans les vastes plaines de la savane, là où la terre rencontre l'infini du ciel, une histoire d'amour s'apprêtait à briser les chaînes de la tradition. Naila, fille du puissant chef Maasai Mzi, était une jeune femme pleine de courage et d'indépendance. Fière, avec une âme aussi vaste que la savane elle-même, elle avait grandi avec le poids des traditions sur ses épaules. Un jour, son père, gardien des anciennes coutumes, annonça son mariage arrangé avec Sefu, le plus respecté des guerriers Maasai. Sefu était puissant, redouté, et pour beaucoup un choix parfait. Mais ce que le village ignorait, c'est que le cœur de Naila appartenait déjà à un autre. Ce guerrier, Kito, n'était pas issu d'une famille influente. Il n'avait ni les richesses ni la renommée de Sefu, mais il était noble, humble, et son amour pour Naila brûlait avec une intensité que ni l'honneur ni la tradition ne pouvaient éteindre. Leur amour, interdit par les lois ancestrales, les poussait à se rencontrer en secret, sous les ombres des grands acacias, à la lumière argentée de la lune. Chaque rendez-vous clandestin les liait un peu plus, et chaque instant passé ensemble était une douce révolte contre les attentes imposées par leur monde. Mais les ombres ne pouvaient cacher leur amour éternellement. Sefu, fougueux et fier, découvrit leur trahison. Enragé par la honte d'avoir été trompé, il jura de se venger. Son orgueil blessé le poussa à une trahison bien plus grande. Il accusa Kito de sorcellerie, un crime abominable aux yeux du village. Face à ces accusations, le destin de Kito était scellé. Le jour du jugement, Kito fut amené devant le conseil du village. Naila, désespérée, se tenait aux côtés de son père, suppliant pour la vie de celui qu'elle aimait. Mais Mzi, le cœur lourd, savait que la tradition exigeait un sacrifice. Comment pouvait-il trahir ses ancêtres en épargnant un homme accusé de briser l'ordre sacré de leur communauté? Le regard sombre de Sefu pesait sur l'assemblée, son esprit triomphant, prêt à effacer l'humiliation qui l'avait envahi. Dans un dernier acte de rébellion, Naila révéla à tous l'amour qu'elle portait pour Kito. Son cri déchira l'air, résonnant dans la savane. Le silence tomba sur le village, choqué par cette déclaration d'amour interdit. Mzi se tenait immobile, déchiré entre son devoir de chef et son amour pour sa fille. Pourtant, le conseil était formel. Kito devait être puni. Le respect des coutumes primait, même sur les émotions d'un père. Alors, dans la nuit rougeoyante, Naila et Kito prirent une décision radicale. Ils fuirent le village, main dans la main, courant à travers les plaines infinies sous un ciel rouge de crépuscule. Leur fuite représentait un ultime défi aux traditions. À l'horizon, les flammes des torches des guerriers de Sefu illuminaient la nuit, marquant le point de non-retour. Mais la colère de Sefu et le poids de la tradition les rattrapèrent rapidement. Kito fut capturé, enchaîné devant les yeux éplorés de Naila. La trahison de Sefu avait gagné. Le village, divisé entre l'honneur et la compassion, regardait silencieusement tandis que Naila était forcée d'abandonner l'homme qu'elle aimait. Sous les étoiles éternelles de la savane, Naila regarda les guerriers emmener Kito, captif. Ses larmes, scintillantes comme des perles sous la lune, tombèrent sur la terre rouge. Le village était en flammes, métaphore vivante de la destruction qu'avait causée cet amour interdit. Pourtant, dans le cœur de Naila, une flamme persistait, celle de l'amour qu'aucune trahison, aucune tradition ne pouvait éteindre. Ainsi, dans les cendres de la trahison, l'amour de Naila et Kito, bien que maudit, survivait comme un feu sacré, une histoire que la savane elle-même chuchoterait aux générations futures. Une histoire où l'honneur et la loyauté furent sacrifiés sur l'autel de